Rombongan Ikatan Keluarga Wartawan Indonesia dari berbagai penjuru di Indonesia dalam kegiatan HPN 2020 di Kalimantan Selatan menyempatkan untuk berkunjung ke rumah Ano di Jalan Piere Tendean, Banjarmasin Tengah, nang menjadi galeri Dekranasda Banjarmasin. Dalam kesempatan ini, rombongan melihat-lihat hasil kerajinan dari UMKM, yaitu sasirangan kain khas di Kota Seribu Sungai. Rombongan Ikatan Keluarga Wartawan Indonesia, IKWI, dari berbagai penjuru di Indonesia dalam kegiatan HPN 2020 di Kalimantan Selatan menyempatkan untuk berkunjung ke rumah Ano di Jalan Piere Tendean, Banjarmasin Tengah, nang menjadi galeri Dekranasda Banjarmasin, jelang kamarian Minggu 9 Februari 2020. Rombongan IKWI ini pun disambut Ketua TP PKK Banjarmasin Siti Wasilah, nang jua istri Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina. Dalam kesempatan ini, rombongan nang merupakan seluruh ketua serta anggota IKWI se-Indonesia ini kada hanya bisa menikmati soto Banjar, namun jua melihat-lihat hasil kerajinan dari UMKM, yaitu sasirangan kain khas di Kota Seribu Sungai ini. Ini kan yang sudah ditarik. Ya, sebenarnya kan tadinya dia begini. Kayak gini biasa. Plastik ini beda-beda. Bungkusnya pakai plastik. Pakai gelang karet. Nah, jadi baru udah di ujung. Yang khas dari sasirangan itu adalah ini. Jadi begitu dicelup yang terwarnai kan, yang lain, yang ini tetap putih. Yang panjang saya ajak. Ada rumah sasirangan kreatif di situ. Demo langsung bisa hand on gitu. Jadi, yang berkunjung langsung bisa. Ketua Ikatan Keluarga Wartawan Indonesia, Indah Kirana Atal Sembiring Defari, wayah ditakuni Prima TV, mengaku kagum dengan pembuatan kain sasirangan yang memiliki banyak motif ini, sehingga wajar bila harganya larang lantaran sulit dalam pembuatannya. Indah Kirana Atal Sembiring Defari menyatakan sangat suka dengan warga Banjarmasin wan soto Banjarnya, bahkan mengaku sempat ingin menikmati susur Sungai Martapura nang menjadi salah satu destinasi andalan di Kota Seribu Sungai ini, namun terhalang oleh hujan. Kalau dengaran ibu tadi proses pembuatannya, kalau kita nawar-nawar murah sedih rasanya ya. Pembuatannya lama. Berat, susah ya. Dan lagi ini handmade kan, tangan pengrajinnya gitu, bukan pabrik gitu loh. Iya. Di Banjarmasin di mana aja, Bu, tadi? Kami kemarin sudah ke Martapura, udah ke toko Andalas, beli, terus Kampung Sasirangan. Iya. Yang saya belum ke ini nih, beli apa? Oh. Beli pasar apung. Pasar apung belum. Ibu-ibu yang lain sudah. Oh, gitu ya. Harus dicoba itu, Bu. Susur sungai ibu lain sudah, kita belum. Iya, iya. Kalau sore bagus, Bu. Iya. Ada matahari itu kan. Gimana, Bu, setelah melihat Banjarmasin, Bu? Keren, Banjarmasin. Saya suka, rakyatnya ramah-ramah. Iya. Makanannya saya suka karena orang Sumatera mirip-mirip. Tadi nyicipin apa, Bu? Soto Banjar tuh. Soto Banjar. Bu wali kota. Khusus. Iya. Gimana rasanya, Bu? Enak. Ini hujan-hujan kasih yang panas-panas mantep. Bu, ada masukan untuk IKWI Kalimantan Selatan? Kenapa? Ada masukan untuk IKWI Kalimantan Selatan? Masukannya semoga IKWI-nya berkembang ya, Pak, sampai ke kabupaten kota, kabupaten kota. Kami kan IKWI itu kan di bawah dari PWI. Iya. Jadi gimana IKWI itu menjalin silaturahmi dengan keluarga PWI. Itu aja sebenarnya sih. Ya bagaimana juga dia meningkatkan, memberdayakan dirinya supaya mereka juga bisa ikut seperti ini. Berjualan kerajinan untuk menambah, meningkatkan ekonomi keluarga. Sementara itu, Ketua Dekranasda Banjarmasin Siti Wasilah sangat bersyukur Kalimantan Selatan menjadi tuan rumah HPN 2020 sehingga membawa Ketua IKWI wan rombongan mampir di rumah Ano ini. Siti Wasilah berharap pertemuan ini nantinya akan menjadi salah satu jalan untuk mempromosikan wisata wan kerajinan jua kuliner Banjar hingga lebih dikenal lagi oleh warga nang ada di seluruh Indonesia. Saya pikir dengan jalan apa lagi pengrajin kita semakin terkenal. Saya kira kalau Ibu Ketua IKWI hadir ke sini kan, mudah-mudahan kerajinan sasirangan semakin dikenal di Indonesia gitu. Jadi saya sangat bersyukur dengan kunjungan kesediaan Ibu Ketua IKWI beserta seluruh jajaran berhadir di showroom Dekranasda di rumah Ano ini. Mudah-mudahan ini juga menjadi salah satu sarana memperkenalkan kerajinan Kota Banjarmasin dan juga mendorong kesejahteraan warga Kota Banjarmasin. Bu, dengan keberadaan IKWI selama ini seperti apa dengan Ibu sendiri? Oh iya, tentu kita siap bermitra dengan siapa pun ya, apalagi dengan Ikatan Keluarga Wartawan Indonesia, di mana peran para wartawan kita sangat memahami sedemikian rupa untuk berbagai aspek. Saya kira kerja sama lebih lanjut dengan IKWI adalah sesuatu yang mudah-mudahan bisa kita wujudkan. Bu, rencana dibawa ke mana, Bu, ibu-ibu IKWI ini, Bu? Ada, Bu. Tinggal negosiasi nih mau ke mana, Bu? Hujan soalnya, Pak. Hujan. Oh, iya. Saya mau ajak susur sungai padahal. Oh, iya.